Leingakna Thousaraktabadagi Sel Khainaraga Leimapokpamgi Lambi Semba Houkhre. Nambol Assembly Constituency gi Leimapokpam awang lekaidagi waheng khuman kaithel fauba kilometer mari rom sangba lambi asi sembi naba mari leinaba Leingakta hanjin taksin bada oiraktabadagi mafam adugi miyamna Sel Khainaraga Lambi Semba da natana Koilash Thaba Houkhre. Khunja singdagi phangba pauna hai lambi asi PMGS Y gi makhada semnanaba kumja lisingani kunithoi gi work program da yaukrabane. Adubu High Court case file taunarakpadagi ahumlak hanna thabak sunanaba tauramlaga tokhrei maduna maram oiraga haujikti Leimapokpam lambi asi chanaba yaba lambi oiraktre masina maram oiraga Leimapokpam club mapan punsilaga United Club kauba ama sembaga loinena miyamna Sel Khainaraga Lambi Semba hourakpane chaurangna yumthong lising aniga chamri romdagi lupa lising amamam puthoknaba houre masigi ju mathakta laikai matek aduda leiba employee chatruk lomna lupa lising anidagi lising kun phawba puthoknaduna lambi semba hourakpane sel khombagi thabak club amasung imai vel singna tawri haire Leingakka Yanabadagi oil pump Hangnakhre apunba Manipur Petroleum Dealers Fraternity ga Manipur Leingakka wari sanabada yanaba purakpadagi nahan makai thong londuna leiramba oil pump sing hangdoktuna miyamda thau phanganba houkhre Fraternity asigi convener Laistram Yogendrana ngasi paumi singda hai Manipur Leingakki Home Commissioner amadi khongjang changsiliba punba Manipur Petroleum Dealers Fraternity gi mihut singa ngasi nungthil wari sanakiba aduda Leingakta thamkiba demand sing thabak to onthokani haibagi thajaba pirakpadagi oil pump sing hanagum hangduna miyamda petrol amasung diesel phanganaba warep laure oil pump hangba singda matam kayadagi awaba mayoknaduna lakle pump hangliba singda sogapan asiyana thorokpa yaba maram kaya marum leibana pump singbu ngaksenbibaga loinana tangai fadaba demand khara Leingakta talakhiwane oil pump sing da thabak tawriba employee sing phaba punba yaurakpa matamda compensation pibiba amadi bom pokhai khiba duda akaya toy nangkhiba sing adugi compensation pibi naba wafam Leingakta thamkhibane Leingakki maikaidagi pump singda security thambada ayaba pirakhi amasung compensation pibagi matangda fraternity gi mihut yauna Leingakki mihut singi oiba committee ama semlaba matungda pump maduda thogliba akaya toy sing adu kari no haiba yengsin minabaga loinena makha taba thabak sing paikhatkani haire